obóz dla Ślązaków. Nie uznano ich tłumaczeń, mimo że oni po polsku mówili i prosili o litość, zostali zamordowani. Jest to prawdopodobnie najstarsza chałupa, jako przetrwała w Kobiórze. Witam was roztomili. Są my jeszcze we łaziskach, no ale dzisiaj nie będziemy rozprawiać o łaziskach, o tym już dość, na razie dość. Jadymy 2 dziedziny dali. We Gostyni byliśmy już na zaczątku 3 lata do zadku, a dzisiaj Kobier. Niedaleko stąd, no ale ze kamerą na Śląskiej Rajdzie pierwszy raz. Proszę was, jadymy, abonirujcie też mój drugi kanał Śląsko Kultura, no i ten też. Jadymy. Kobier, po polsku Kobiór, to dziedzina i gmina, w której kwateruje 4914 personów. Pierwsze wzmianki o wsi to rok 1467. We wszechobecnym cenzusie ze 2021 roku we Kobierze 34,41% mieszkańców zadeklarowało śląską narodowość. We Abstimmung ze 20 marca 1921 roku 82% wylowały tukej Polski. Kobier dokuplowali do II Rzeczpospolitej w ramach autonomicznego śląskiego województwa. Place te leżą 26 km na południe od Katowic. Sumy już we Kobierze, a ze mną 2 zacnych gości. Najprzód mam tutaj Ewa Reguła Jankowska. Widzimy się pierwszy raz. Czym się zajmujecie? Rzeknijcie, co robicie? Ja jestem nauczycielem w Pszczynie, uczę w liceum imienia Bolesława Chrobrego w Pszczynie. Jestem historykiem z wykształcenia. No i To uczycie historię? Tak, uczę historię. No i jest Super, tą moją pasją super, właśnie ta historia lokalna. I są żeście tutaj ze Kobiera. Od dziada, pradziada. I napisali, żeście buch o Kobierze. Tak, o historii parafii, kościoła. Drugi gość, mój kamrat, Dawid Wituła. Te auta tutaj jeszcze larmują, wybaczcie, za chwilę się przepniemy na inne mikrofony. No możemy powiedzieć, że znamy się już przynajmniej z 15 lat. No, No 14, gdzieś tak. 14 Poranoście. można by powiedzieć. O sobie, no cóż mogę powiedzieć. No, Jeżeś stąd. jest tak stąd, urodziłem się z tak rodowym tym kobiurzaninem, nie? Skończyłem materiałoznawstwo na Wydziale Budownictwa, Inżynierii Materiałowej i Środowiska w Bielsku-Białej. Teraz obecnie jest to Uniwersytet Bielsko-Bielski, a na co dzień zajmuję się organmistrzostwem, oraz graniem na organach też. Po różnych parafiach, nie tylko w Kobierze. Ale... I pozdrawiamy naszego wspólnego kamrata Adama Biedy. No nie wiedzieliśmy, co tak to jest, że się znocie, nie? No to znajdujemy się w zasadzie teraz na najstarszej części Kobióra, obok starej szkoły i obok krzyża, tak się to tutaj mówi, nawet przystanek jest podpisany jako krzyż. No w tym miejscu pierwotnie miał powstać kościół. Miał on być usytuowany tutaj za tym krzyżem, przy czym ten krzyż jeszcze wtedy nie istniał. Okazuje się, że jednak teren, który jest tam w dół, tam płynie rzeka Korzyniec, jest niezbyt dobry do budowy. No Po tak. badaniach gruntu wyszło, że kurzawka, że jest zbyt grząski grunt, trzeba by było wpakować w to bardzo dużo pieniędzy, żeby wzmocnić ten grunt i wybudować kościół. Więc ostatecznie ten kościół jednak tu nie powstał i na pamiątkę tego miejsca postawiono ten krzyż. 1890 rok. Tak, 1890. Natomiast to tak wersja oficjalna mówi, że rzeczywiście tutaj był taki grząski grunt, tak wyczytałam w dokumentach. Ale lokalne legendy mówią, że jest zupełnie inaczej, że tu niedaleko taki stary budynek, też bardzo oryginalny, w którym była karczma i że tutaj ten właściciel tej karczmy chciał, żeby ten kościół powstał za tą jego karczmą, aby mieszkańcy po mszy
mogli zawsze zahaczyć Tak, jakieś o jego piwko. przybytek. Lata 80. XIX wieku to intensyfikacja właśnie starań o budowę kościoła. Kobiurzanie piszą tony pism do Berlina, do Wrocławia. Proszą o zgodę na budowę kościoła, o wsparcie. Argumenty okazuje się, że najwięcej argumentów przeciwko ma proboszcz pszczyński, ponieważ Kobiór należał do parafii pszczyńskiej. Pszczyński proboszcz w pismach, które kieruje właśnie do Berlina i do Wrocławia, argumentuje, że no niestety, kobiurzanie nie mają na to środków, przede wszystkim nie mają pieniędzy, nie mają działki, nie mają skąd mieć wsparcia, więc tak naprawdę to jest krótkotrwały entuzjazm, który bardzo szybko zostanie stłumiony. Dopiero kiedy kobiurzanie zyskują wsparcie jednego z kobiórskich księży pochodzących stąd, mieszkający w Poniszowicach, ksiądz Michał Kania, organizuje wśród swoich parafian zbiórki i przekazuje darowizny na budowę tego kościoła, wtedy troszkę zaczyna się ten klimat zmieniać. Ale najważniejsza zmiana następuje w 1905 roku, kiedy proboszczem pszczyńskim zostaje Georg Tillman. To ksiądz, który staje murem za kobiurzanami i wspiera ich dążenia, i to wtedy wszystko rusza tak naprawdę. Bardzo szybko udaje się zorganizować działkę, udaje się zebrać materiały i 15 sierpnia 1911 roku następuje uroczyste wbicie łopaty, 17 września poświęcenie kamienia węgielnego, które przed chwilą widzieliśmy, natomiast już rok później, 23 września 1912 roku poświęcenie tego kościoła, więc jeden rok zajęło kobiurzanom Wybudowanie tego kościoła. takiej potężnej bryły. Sama parafia została utworzona dopiero w 1919 roku. Tutaj niestety władze niemieckie nie miały litości, w sensie trzeba było udowodnić, że parafia jest w stanie samodzielnie się utrzymać. Więc do tego czasu, do 1919 roku, był to kościół filialny do Kościoła Wszystkich Świętych w Pszczynie. Znajdujemy się w miejscu, które upamiętnia tragedię, która miała miejsce tutaj 29 stycznia 1945 roku. W końcem 1944 roku wielu górnoślązaków, szczególnie Ślązaków tutaj z naszego regionu, zostało przymusowo wcielonych do Wehrmachtu i służąc w tym wojsku wraz z nim wycofywali się wraz z napierającą Armią Czerwoną. Jeden z oddziałów, w którym służyło wielu tutejszych mieszkańców, tutejszych okolicznych mieszkańców okolicznych wsi, zdecydowało się poddać zbliżającym Rosjanom, wierząc, że ocalą w ten sposób życie. Ukrywali się w jednym z domostw na tej ulicy i kiedy Rosjanie wkroczyli, oni się ujawnili, licząc na to, że ci darują im życie, no bo przecież są Ślązakami, są stąd, nie są przecież Niemcami, nie chcieli być w tej armii. Okazało się, że Armia Czerwona, czerwonoarmiści potraktowali ich bardzo brutalnie. Zostali z zimną krwią zamordowani, nie uznano ich tłumaczeń, mimo że oni po polsku mówili i prosili o litość, zostali zamordowani. Nie wiemy, kto to był, ponieważ ich książeczki wojskowe zostały spalone. Zamordowano 19 osób, tylko jedną z nich znamy z imienia i nazwiska, natomiast pozostałych nie. Zostali później przez okolicznych mieszkańców te ciała pochowane w 300 metrów tutaj. dalej stąd. Tak, 300 metrów dalej stąd jest to miejsce oznakowane, natomiast ta kapliczka upamiętnia tą tragedię. Jest ze mną Martin Lukas. Nie Witam. widzieliśmy się chyba 10 lat, no ale, No, to tak zejdzie z 10 no, ale lat. piszemy ze sobą, filujesz mnie na kanale Tak jest. i znamy się ze studiów. Ze studiów się znamy. Ty się ze Kobiera, Tak jest. co jeszcze możesz o sobie powiedzieć? Co mogę o sobie powiedzieć? No, nie mówię tak ładnie po No śląsku. ale jesteś Ślązok, Jeżdżę Ślązok, mieszkasz tu od lat. mieszkam tu od lat i urodziłem się w Niemczech, tam się wychowałem, ale potem się przeprowadziliśmy do Kobióra, bo moja mama była rodowitą kobiurzanką. A, to wiele żeś miał lat, jak żeś przybył na Śląsk? Byłem bardzo małym dzieckiem, A. 6 lat, 6 A. lat, 6 lat. A. Więc można powiedzieć, że mało pamiętam te czasy niemieckie. A to w jakim landzie?
Nordrhein-Westfalen, Aha, czyli na zachodzie. na zachodzie, Mm. w mieście Bochum, obok Dortmundu. Ale żeby było ciekawie, nie jestem kibicem VfL Bochum, tylko jestem kibicem od zawsze Borussii Dortmund. Więc mieszkańcy Bochum by mnie wykleli. A my mamy tu takie piękne stawy. Powiem, tyle razy, żech był w Ekobierze, a pierwszy raz jeżech tutaj. Naprawdę piękne te place tutaj macie. To znaczy, trzeba też zwrócić uwagę, że te stawy to nie są naturalne zbiorniki wodne. One zostały stworzone w końcówce lat 90. przez naszą gminę. To są sztuczne zbiorniki, właśnie w takim celu rekreacyjnym, żeby tu można było wypocząć, pospacerować i tu również wędkarze z okolicznych tutaj miejscowości również korzystają z tych stawów, bo można legalnie oczywiście i za opłatą można tutaj łowić ryby. Znajdujemy się właściwie w okolicy byłego podobozu KL Auschwitz-Birkenau. W czasie II wojny światowej w latach 42-43 funkcjonował jako obóz koncentracyjny dla Żydów pochodzenia belgijskiego, czeskiego, francuskiego i tak dalej, ale może więcej o obozie opowie Dawid. Tak, za nami tutaj jest pomnik upamiętniający właśnie obóz koncentracyjny. Ten obóz prawdopodobnie znajdował się właśnie na tych polach za pomnikiem, które rozciągają się tutaj wzdłuż. No i co można powiedzieć? Więźniowie tego obozu zajmowali się głównie wyrębem drzew w lesie, pracach przy tartaku. No i te ścinki z drzew no niestety trafiały do Auschwitz i były wykorzystywane do palenia zwłok w tak zwanych dołach śmierci. Natomiast kiedy te doły śmierci nie były już potrzebne i wybudowano tam krematorium w Brzezince, w Birkenau, wtedy zamknięto ten obóz, no bo nie było to już po prostu potrzebne. Natomiast co można powiedzieć dalej? No, oni też zajmowali się produkcją pryczy, które później zostały wykorzystywane no po prostu jako prycze obozowe w Auschwitz. Czyli produkowali też łóżka, nie? Bo oni głównie pracowali na tartaku. No i ciekawostką jest też taką, że po zamknięciu tego obozu w 1943 roku więziono tutaj jeńców wojennych, no i oni byli tutaj przechowywani w zasadzie do chyba 1945 roku i oddam tu głos Martinowi, który zna dalszą historię. Tak, tak jak powiedział Dawid, byli też więzieni jeńcy wojenni z Wielkiej Brytanii. Pomnik powstał w 2005 roku, w 60. rocznicę zakończenia II wojny światowej. Ważną jest też rzeczą do odnotowania, że kiedy już Niemcy opuścili ten teren i wkraczała Armia Czerwona, to również tymczasowo tutaj funkcjonował obóz dla Ślązaków, który był obsługiwany przez komunistów. I więziono tu głównie Ślązaków, którzy należeli do tak zwanej pierwszej klasy, pierwszej kategorii Volkslisty, którzy według komunistów byli uważani za rodowitych Niemców. I tymczasowo tutaj tych Ślązaków, powiedzmy pochodzenia niemieckiego, więziono, a później przesiedlano do Niemiec. Tak, możesz jeszcze powiedzieć, że pamiętasz dokładnie odsłonięcie tego pomnika, bo to też była wielka uroczystość. Pamiętam odsłonięcie tego pomnika, wtedy chodziłem do szkoły w Kobiurze. Pamiętam, że przyszliśmy tutaj całą szkołą, uczniowie, nauczyciele, dyrekcja, władze gminy, również duchowieństwo. Było to na pewno wielkie wydarzenie, bardzo też takie przejmujące dla nas i uważam, że bardzo dobrze się stało, że nasza gmina wpadła na taki pomysł, żeby upamiętnić to miejsce. Znajdujemy się teraz we wnętrzu zabytkowego budynku Smolarnia w Kobiurze. Jest to prawdopodobnie najstarsza chałupa, jako przetrwała w Kobiurze. I służy jako muzeum regionalne, mieści wiele eksponatów z różnych epok. Sam dom prawdopodobnie jest dziełem XVIII-wiecznym, natomiast został rozbudowany w drugiej połowie XIX wieku, w latach 60. Tutaj możemy zobaczyć piękną salę
na której do dzisiaj odbywają się różnego rodzaju przyjęcia. Ta sala jest teraz akurat ustrojona. No, możemy pokazać, jak to wygląda tutaj dzisiaj współcześnie, kominek i tak można powiedzieć, że jest to zderzenie różnych kultur. Tutaj mamy zabytkową kuchnię starośląską z byfejami tak zwanymi, jak to kiedyś było. Tutaj mamy akurat nowszą, ale pokażemy może tą starą, oryginalną i mamy tu bardzo dużo różnych eksponatów. Jest jeszcze stare radio lampowe, które możemy też pokazać. Tutaj są jeszcze po niemiecku pisane stare, no takie kofry na różne rzeczy, na nuble, na ryż. No to jest takiego starego typu właśnie kuchnia. Tutaj jest część nowsza, z której się dzisiaj korzysta. Natomiast pokażemy może tą dalszą część muzeum, bo mieści ona różne też ciekawe eksponaty. Teraz możemy wejść i zobaczyć, jak kiedyś się ubierali ludzie. To jest typowo kiecka, jak kiedyś baby chodziły, tak zwane u nas kiecory. No, tutaj możemy zobaczyć różnego rodzaju regionalne stroje, takich jakich ludzie chodzili. Tu mamy górniczy strój. Tu też warto zwrócić uwagę na te różne katechizmy, skarbce, modlitewne No, są modlitewniki różne. z XIX i początku XX wieku. No, obiekt sam sobie stanowi, jakby to powiedzieć, zbiór najstarszych zachowanych kobiórskich różnych pamiątek. I tu taka ciekawostka. Mamy też tu do dyspozycji grającą do dzisiaj filharmonię, która służyła prawdopodobnie w naszym kościele przed wybudowaniem instrumentu Paula Berzdorfa. Ona do dzisiaj gra, możemy ją nawet pokazać, jak ona gra. Spróbujemy może coś nawet na niej zagrać. I jest to filharmonia produkcji amerykańskiej, co ciekawe. Ona została sprowadzona ze Stanów Zjednoczonych. Coś jest w niej zawieszone, natomiast sama filharmonia, jak widać, do dzisiaj działa, nie? Jest to taka ciekawostka. Wiele żeśmy na nim nie zagrali, bo tam jest zwieszony dźwięk, natomiast tu możemy pokazać jeszcze fortepian, który już może kiedyś był na wyposażeniu oryginalnym. Mamy kilka akordeonów. Tutaj wyprawione zwierzęta. Łepy z wyprawionych zwierząt. Mamy tu różne okazy. Tu mamy ptoki też ciekawe, różnego rodzaju. Zbiór radiów. Więc można powiedzieć, że izba ta mieści po prostu zbiór różnych urządzeń, różnych instrumentów z przełomu różnych czasów. W zasadzie od tego XIX wieku, po też sprzęty tutaj były, pamiętam, nawet te późniejsze akordeony już PRL-owskie. Więc mamy zderzenie tu różnych kultur w tym miejscu. Tutaj są też piękne, wytwarzane ręcznie rzeczy. No i księgę pamiątkową, w którą mogą się wpisać wszyscy goście, którzy tu przebywali. Tak samo XIX-wieczne pianino mamy tutaj w zasadzie tylko z jego obudowę, bo wewnątrz tego pianina nie ma, ale jest to pianino w stylu secesyjnym. Też bardzo ciekawym. Tutaj jest zupełnie inny kącik. Tutaj mamy też akurat ciekawostkę, może ktoś to podarował, może skąd się to wzięło, samurajski miecz przywieziony z Japonii. Nie wiadomo, czy on tu jest wcześniej, czy to jest tylko tak dołożone jako ciekawostka, natomiast są tu różne zbiory pokazujące kulturę Górnego Śląska. Jeżeli mówimy o Kobiórze, to nie możemy zapomnieć również o bardzo ważnej postaci w historii naszej gminy. Nie możemy zapomnieć o księdzu prałacie Bernardzie Czerneckim, który jest aktualnie na dzień dzisiejszy najstarszym kapłanem archidiecezji katowickiej. Jest osobą bardzo zasłużoną. Tutaj u góry widzimy, ksiądz prałat przyjął Order Orła Białego z rąk prezydenta Polski. Tak pokrótce bym powiedział, czym się wsławił ksiądz prałat. Wsławił się tym, że w roku 81,
kiedy ogłoszono stan wojenny, zaczął organizować wokół siebie taki ruch opozycyjny z górnikami. Wspierał również ofiary pacyfikacji kopalni Wujek w Katowicach. To był po prostu naczelny kapelan Solidarności w Jastrzębiu-Zdroju. To jest bardzo zasłużony kapłan i bardzo, jako też kobiurzanie, jesteśmy z niego dumni. Tu jest w Muzeum Smolarnia taki kącik, można powiedzieć, jemu poświęcony. Tu są różne jego dyplomy, różne jakieś odznaczenia. Sumy we kobierskich lasach. Piękne te lasy, piękne te place. A za mną główny tor od myśliwskiego pałacu od Hochbergów. Największą atrakcją we Kobierze. Niestety zawrzyto. Nie wiedział, że o tym. Czemu to jest zawarte? No z kuli tego, i że mamy tutaj remont. Nie wiedział, że co będą ten pałacyk remontować. Nie pokorzawą ani placu, ani z zewnątrz, ani dryny. Przeszł, że się naokoło płotu mamy pora ujęć richtig piękny myśliwski pałac. Kiedy już będzie po remoncie, nie wiem, będę śledził też kiedy, bo chcę tu zaś przyjechać burzech kiedyś tutaj. No to richtig werci się tutaj przyjechać. Jako jest historia tego placu? Pierwszy pałac powstał tu w latach 1760-66. Wystawili go promnice. Promnice, które reskirowały pszczyńskim księstwem. No są my na pszczyńskiej ziemi. Ja. Za czasów Hochbergów pałacyk już się walił i Hans Heinrich XI Hochberg von Pless wystawił tutaj nowy pałac w 1861 roku, myśliwski pałacyk. Jednakoż w okolicznościach, które do dzisiaj są niewyeklerowane, pałacyk zgorął. Już 6 lat nie skorzy, w 1867 roku. Budynek był ubezpieczony, toż w 1968 roku, rok po tym, kiedy zgorął, odbudowali go, no i on stoi tutaj do dzisiaj. Zachowały się drzewiane elementa, pięknie je hańdryny. Od 2018 przynależy to do Muzeum Zamkowego w Pszczynie. Mamy tutaj restaurację, mamy hotel. Za czasów Hansa Heinricha XV Hochberga von Pless, syna od Hansa Heinricha XI, i za czasów jego baby Daisy, no dryny troszkę się zmieniło. Z kuli tego, co Daisy chciała nadać lekkości temu placu, takie jaśniejsze farby dodała i tak dalej. Słuchajcie, były tutaj polowania, przyjeżdżał tutaj Wiluś, Wilhelm II Hohenzollern, niemiecki kaiser. Mamy Denkmal świętego Huberta, który jest wzorowany na Hansu Heinrichu XI z 1865 roku. Mamy tutaj trofea myśliwskie. No, w 1927 było tu ich 450. Wiele więcej niż w 1865. Było ich wtedy 34. No, co robiły przyjskie książęta we wolnym czasie? No, polowali. To było zajęcie jeszcze do połowy XX stulecia do możnych. To była atrakcja przed czasami telewizyje choćby. No, to było takie normalne zajęcie. W 1938 roku, po śmierci Hansa Heinricha XV Hochberga von Pless, jego synowie muszą sprzedać, co by objąć po nim scheda, polskiemu państwu ten pałacyk. No i nie skorzy je to państwowe. We 2003 roku odbywał tu się tref Wyszehradzkiej Skupiny. No i od 2018 przynależy do Zamkowego Muzeum w Pszczynie. Szkoda, co mamy to zawrzyte wizaterowskitu kolorzów, którzy też nie poradzą dali przejechać.
kolorze pojechały dali, a ja jeszcze muszę wam powiedzieć jedna rzecz. Daisy, żona od Hansa Heinricha XV, jak godała o tym pałacu, który był wybudowany w neogotyku angielskim z elementami niemieckiego neogotyku. Co go dała Daisy? Przołażech promnicowi. Je to mało malowniczo budowla. To pokuplowanie elzowskiego leśnego domu i szwajcarskiej wiejskiej chałupki. Je nad wielkim, pięknym jeziorem, a przy nim są fajniste strumy. Promnic były dla mnie najlepszym ze wszystkich dworów w Niemcach. A Hochbergowie mieli wiele posiadłości. Nie ino ples, pszczyna, nie ino książ, no ale też inkrze. Ja, mamy ten pałac położony nad Paprocańskim jeziorem, na granicy Kobiera i Tychów. Żal mi je, co nie ma to odewrzone i wyboczcie, co żech tego przodzi nie sprawdził. Kejby tak było, zmajstrowalibyśmy film o Kobierze, kiedy to odewrzą. A kiedy to odewrzą, nie wiem. Dziękuję wam za dzisiaj. Przyjedźcie tutaj. Dajcie mi znać, jak tu było. Mono się tutaj kiedyś też trafimy ze widzami, którzy przyjeżdżają. Wczoraj, że się trafił z jednym widzem, Pawłem, pozdrowią go. Haus Oberschlesien, filujcie też zajta na Facebooku. On też robi dobre rzeczy dla Śląska. Dziękuję wam, chowcie się, Pyrsk.